БисмиллахӀиррахьманиррахьим. ХӀинца РВА кӀай духарш Тевзанара команда ю. Аьтту ара манишка йолуш тхуна. ЦӀе мора бос бу манишкаш, Эрсинчуьра команда ю. Дуьххьарле тайм дӀайолалуш ю. Цул хьалха Тевзан, Сирмин Тевзан лезна. Цигахь 7:0 луш Тевзанчара вуьгуьйту. ТулгӀа даьккхина. Мансур, Мансур! Хорош, хорош! Нормально, ловз, ловз. Судья, дӀахила ве! Судья, дукха хьалха воне! Адлан! Хьамади! Кеп! Дикеро, Мансур! Ай футбол йо, угур песни йо, ана, и маниш тингу вай. Дальше, Мансур! Жима ларвеш хӀума де догӀун, вообще, межика гирёш. Хорош! Геро! Куда? Хорош, Буэйзель! Судья, Мансур. Судья, хӀумма ма дац цигахь. Право, дальний! Бойся, еха, бойся. Хорош! Гол! Ай-яй-яй, Лейлан. Давай, давай. Лево, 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 лево. ДӀахилбе, судья, стенга дӀахиле! ДӀахилбе, судья, кхин цхьа метр! Махьмад! Ай, дика задумка мир. Боковой. Удар! Внимательно, центр. По игрокам берём. Лево, дальше. Давай, давай. Дика, Эли, молодец! Дика, молодец! ЧӀогӀа. Йо, меттах довш, ловш дац, шу до дан? Телефон хьоьгахь йий? Аюб-хан, ва ма бела, Аюб-хан, ма вац. Аш шен хӀун елла ца вац? Хорош, бойся! Хорош, бойся! Центр там, не раньше, ой. Давай, Аюб! Хорош! Шамир Аюб, 4 яхьлен, 1-0. Кайжин туьйлуш. Эрсинжра футболист. Воцург ловза дика ловзуш бара. Ловзуш бара хӀинца. Эли, хи да бохуш ду. ДӀаяккха, шониста, сянза къомай я. Бойся, Аюб. Туьха. 2-0 ю. Так, Юсупов Мухьаммад туьй. Рус, сзади игрок! Блин, хорошо. Эла, хӀара Эрсинжо дика ловзуш бара. Эла. Дуьхьал почти первый тайм чекхволуш вара ду. Дика дуьхьал, Сельмин тевзина санна дика. Хьалха яра Эрсинжо команда дика ма яра хьалха. Сельмин тевзина яра. Ирхой. Во, барташ жим. Мухьаммад дон да. Мамад, Мамад, Мамад. Мамад. Кто? Аюб. Одна касание, то. Ай. ХӀинца отходить муха де. Первый тайм чекхъели.